Ake sibheke uMpofu kanjani ke coach lapha, yina-ke uCardoso, njengobona ke khona ke ey'ntini, yina-ke laphana ke uRonan Williams, ugoalkeeper. Kanti ke umdlalo wakho kuqala ke namhlanje umfana omncane lapha, yena-ke uthathwe Sibiya, ukhona lapha ke Mkhulise, muhle Mkhulise kuyena ke midfield. Phambili u-Arthur Sale senamagoli ke amabili kule season. Kanti ke sebhentshini, madoda, umfana wasemshinje, yena-ke uThemba umfokazwane waseChile. Ngapha goalkeeper kamdlalo wokuqala ke namhlanje, yena-ke fake Mwene Chibe, umfana ke waseZambia, ukhona ke umphahlele kwadlala lapha kuyona ke iMamelodi Sundowns. Thabang Tsapho lapha ke emuva, muhle ucaptain fake ujezi number 12, uyathi sangazi umbheke mbukeli bangabe ke baya lapha ke phambili. Kanti ke ukhona ke uKatlego umfoka Mkhabela usuka lapha ke kuyona ke Free Stars, yala kodwa ezakhe lapha ke ubaba uBra Mike umfoka Mgwina, njengoba ke ibhola lapha kuyona ke halfway line. Hayi, amaSandawana asimisele bonke abadlali beSundowns abawu-8, njengoba bafana bamile lapha. Hayi, bazimisele nje, bahlasele nje, zibekwa. Yena-ke i-Sundowns iyasondela, ugoalkeeper lapha, ibhola banikeza yena-ke ugoalkeeper, zibekwa nje, ibhola baliphakamisa u-Adam. Sundowns sifike ngamamaza lapha, yena-ke Sibiya, first game yakhe namhlanje ngapha ke Sundowns, shaya iphasi over lapha ke Sibiya, ngathumela Sundowns ke thina, Sibiya wasebenza ke emuva lapha, yena-ke umphahlele, yena-ke lapha ke Orbit College, uyaliphakamisa lapha ke forward run lapha, yena Adams, hayi wena, hey, lashaya ke pali libhola lakhe lapha ke Adams. Hayi, azange anyakaze lapha ke goalkeeper, uyena ke uChikwe, wenza ke forward run ke Adams, wathi ke bona ngibulale, lashaya ke pali ibhola ke lakhe lapha ke yena ke Adams. Sibheka ke lapha kuyasunduza ke Mothiba nopemdamdla, laqhubeke sibheka manje, baya phambili ngejubane, nangu Mothiba ke thina, nangu Mothiba, Mothiba sebenza ugoalkeeper, corner kick. Bayaphakamisa ugoalkeeper ke, elibamba kakhulu kuzethemba, yena-ke lapha ke uRonwen Williams, ugoalkeeper ke owamaSandawana, basuka le ibhola sezi, hey yeni bo, hey bo, hey yeni bo, hey yeni bo, awu sibekwe nje umdlalo wakho kuqala, indaba engazange alibambe ibhola nangathi uyaliphosa, awuchibe kusathi sathi ngayibeka indaba yakho nje madoda. Sibuye kuKhisimusi, nangathola ke uKhisimusi nje, sibekwa lapha, yena-ke mbukeli uSales. Ah, uChipwe, ake simbheke uChipwe, ibhola lakhe uyalibambe, indaba angalibambi, libambe ibhola, liza kuwe Chipwe, libambe ibhola, unethuba lokuthi ibhola mhlawumbe alikhahlele. Alright, uyalibhlokha, libambe ibhola ke Chipwe, akuyona into elibheke. Awu madoda, welibeka phakathi ke lapha ke, yena ke akalibambi ibhola ku-goalkeeper mbukeli, angazi noma mhlawumbe ke kusengeyimithiyo, bamupha nje igoli nje lula mbukeli, yena ke lapha ke uSales, fana ke waseBrazil. Hey, uma ngithola ibhola ke ngiyatheka, ayisikole iSundowns, nami ngiyasikole yabo, kudefenda hayi ngeke kulunge. Shake phasi, phekela fake i-run enhle yakhe yaMothiba, sebenza lapha, yena kuChibe, wafuna futhi lapha ke eNorth West, bangaphazami lapha ke eCarlin Primary School. Baliphosile lapha ke Tinazi, elivimba ke uMurena, but nala ke ithuba, goal kick. Eyi, behleli phansi ke iduku lapha, ake silibheke le bhola ke. Hayi, bokuyithuba elihle ngempela ke lela, anabazange bakhuluma abadlali ke baya lapha ke mbukeli i-Orbit, njengoba ke teqethuka lapha, yena-ke Chip, uyaliphakamisa ke, bathola lapha amaSales, unethuba lokukhahlela uSales, welivimba ke goalkeeper, yena-ke uChipe, Lithaka ngekhanda, goal kick. Pasa kamnandi ke Mthabela, thola yena Mthabela, sibheka ke manje Mthabela, shaya cross header, sebenza ke emuva uJohannes. Corner kick eqala ke lapha ke yayo ke Orbit College. Mothiba. Femeza nala kithiba ila lapha ke College. Zama ukushaya kude. Goal kick. Ethi ke yazama lapha yena ke uJinga. Thulani ke Jinga 10 games ke namhlanje. Kuyona lapha ke Orbit College. Hayi khona ubeshayile lapha yena ke uJinga. Bala seBrazil kanti ngapha ke Orbit College ufana lapha ke kanti kwenze njani ngoChibwe. Hayi khona. Sale futhi lapha ke ufaka ipressure lapha kuyena ke goalkeeper uChibwe. Thola ngapha ke Matthews. Matthews. Babalivimba lapha ke ugoalkeeper ke uChibwe. Mamelodi Sundowns 1. Orbit College no. Abafana besitayela 1. Abafana bomswenko qala. Johannes, ushaya uJohannes wakamabhili. Thola ngapha ke Adams. Litlak. Litlak. Nala ke thuba lapha ke Etiniat. Fake livimba ke goalkeeper lapha yena ke Chibwe. Sibheka bakiphola manje ke umfana wasemshishi bemvimba ke umfana wasemshishi. Shaya cross kaSibina ingozi ngekhanda lo Shay. Efika nje kuyona ke Sundowns Leon. First game yakhe. Shaya ke igoli lakhe lokuqala ke umfana waseColombia. Engqofela phakathi ngekhanda enhle icross mbukeli. Beka Mvokazwane. Njengoba lapha ke uZwane ke. Hayi le cross hayi muhle ngempela mpela kwaSibiya. Ah uNkomo ibhola nje wavele nje walikhomba nje lapha ke. Fika le cross kaSibiya mbukeli. Hayi la iSundowns inomdlalo omuhle ngempela ke lapha ke ku left back ibhola ngqofela phakathi ngekhanda. Yina ke mbukeli. Mfana ke waseColombia. Amabomu ngoba wasuke wafaka umama ebholeni angekho nokubabika umama. Ngabe mhlawumbe ngcono wabiza ubaba. Mhlawumbe manje ke uKhalani. Khalani! Goal kick. Ngamdasa kabi lo mdlali lapha ke number 2. Wakhuluma into engeke ngibize emoyeni. Ngabona ke hayi. Uzokuthola kahle. Ngamkhathela esifubeni ngamabhutsi. Hey, bamkhiphela ngaphandle. Ngithe ngizwa kuthiwa lo muntu usesibhedlela ebhala. La kusasa kuthiwa lo muntu usebhala. Hayi bona ngolesithathu ngathi hayi khona. Hayi, sibheka ke manje kuyena ke Mthabela. Mhlawumbe offside ke Mthabela. Mthabela. Shake pass ke uKhalani. Shake cross ke uKhalani ke thuba madoda hayi khona. Hayi khona. Hayi bayawathola amathuba abadlali ke lapha ke abambukele. Enhle icross lapha ke yakhe uKhalani mbukele. Bheka le cross mbukele. Hlaba udle Pedro ahluleka uskora lapha eLukhele. Header Lukhele. Shaya diving header ungene ibhola ke enethini. Njengobona ke lapho uthi indawo ungahethi. Lapha banikeza lapha yena kuyobithi free kick. Lukhele. Nango Lukhele ke thina Lukhele bemvimba lapha yena kuyoJohannes. Sebenza ngempela lapha yena kuJohannes. Racing. Fenana ke thibele Sundowns bangaze bathola igoli lesithathu. Santos! Ngala ke thuba balivimba ku goal line. Lapha ku midfield, hayi lala kubona u goalkeeper. Njengoba nangu umphahlele kodwa uyabuya manje ngapha ke uyarecover ibhola kuyalivimba. Njengoba isithombe esihle mbukeli. Siyakubonisa ukuthi lapha ke azange liyeqe i-goal line. Lapha eMorocco hayi khona iziningi into ebezenzeka. Necutting yakhona nje imidlalo hayi khona. Igoli nje lokuphiwa. Uyaliphakamisa sibheke manje ngapha ke. Phahlele. Thola ngapha ke uKhalani. Surprise. Nala ke thiba ke manje ke. Zamkhetha kwelibhokela hayi lamceza lapha yena ke mbukeli. Lukhele. Yena ke fike ke team ibhola sebenza goalkeeper yena ke uNkomo. Lokubika ekhaya. Lukheli onside ke Lukheli. Ushaya icross noma wenze njani ke Lukheli. Lukheli. Vele balo ke ke lapha ke college. Sibheka ngapha ke uNtshingana. Ibhola phakathi nale ke ke ithuba sebenza ugoalkeeper ke Williams. Fake livimba ke goalkeeper ke wake Sundowns. Wathi ke uNompempe uphela kanjalo ke umdlalo ke mbukeli.